Tini media ta kuk songno maring mani hingkai. Ojarawa media ta kuk songno belai ke hambai. Jung tini ora asuk lajak joto Tripura rajoni Tripura jekrok. Tripura jekunggai jung tini ora kok thaja thaine hanani bagi ma phaike. Bukhawa belai kheno hilikjak belai kheno bukhayokjak bukhakiyokjak. Karon chini hojagiri belai khai chini ঐতিহ্য जों abono belai ke palailai aboni bisingono chini buru dofani takhokte bukuk songhukai teibo hojagiri no kaham kai naithotok kai palailai norok saimano lai thangnai 8 tarik boga phawo hojagiri terno tui kaisa kotor ma panda ongkha o pandano songjanai rok ongkha chini BSku borom ganang BSku chini khajani takhok song borokno belai ke hambai mario obo haike chini ঐতিহ্য no rombuiton manbabi aboni bisingo chini Tripura hasteni borom ganang mukhomantri bono aro invite khaike chini borom ganang mukhomantri bo thangka belai ke kaham ko aro kono political ni bagi thangmani ya kaisa festival hingkai aro মিলন উৎসব আর যত কালার যত পলিটিক্যাল নি বরক যত দফা যত জাতি নি বরক no থাঙ্গু আর এনজয় খায়ু বন পালাইলাyo মানিলাই belai ke kaham naithotokai program ongkha fiaba o program ni bisingono kaisa belai khai kha dukho nangmani kha khamani kok chini borom ganang mukhomantri ni bukukti ongkhori thangka abo जों हिंगिया bono je bo bini bukhaw musungui sakana hani fiaba जों aro nukha bo je okokno sapruo bo bason dipruo seijakno nasibe poriui bo saw je bono sei rinai bason o bororok hoitoba wrong information rikhana aboni bagi bo okok sajaka bokok male chini buru dopharok borok Bangladesh ni phayu ni saka abo belai kheno chini bukhao khanangkha जों tini Tripura jek ungui kuri dopha chini Tripura jekrok जों belai khe bukha dukho nangkha karon tini buru rokno Bangladesh ni phayu ni hingka hingkai abo sudu buru rokno hingmani khajani takhokte bukuk chokno jara nai tongnai rangno ang obono koinani mujung oro जों bulwan chuknan kogi oro hoitoba bini bukhawo sai tini buru rokno saka khonao tei khoroksa sei rinai chini jomatian no da sai rino soni tei kaisa program bo chini koloi no da sai rino Bangladesh ni phayu rangkhol no da sai rino mogrok no da sai rino chakme no da sai rino abo जों belai ki kiri abono no जों wansuk laima tongnai tai jara sei rinai rok bo kaham kai siui wansugui kaham kai toitho no rugui sei rikhangkai belai ke hamnai nei ang tini sanani musungo tini chini borom ganang mukhomantri bo oro sanani naikhana je bini kogo जों bangla o khanamani Tripuri community ni poreno riang community borok hingkai second largest Tripura o lok songkha community Tripuri ni pore karon जों Debroma rok bo Tripuri community no masi akok no sanani naimani bo aro riang rok hingkai Bangladesh ni phayu ni sari fiaba chini raja rok ni amal ni simi o riang ni hoitese
रायको चाक रायको समहने जुद्ध जयखे तुइफायो तिनि राजा रंग याग्रा देबरां निफाय abono hoito ba bo siadang ka जों सिलिया aboni bagoi angkai obose sanani musungo tini Tripura hasteni jotto borom ganang Tripura sarokno 20 दफा Tripura sarokno जों wan sugoi babioi tongna nangnai o jorao जों bo sapano जों oro nung Bangladesh ni phai himla riang rok Bangladesh ni phai himla hani जों bai जों oro kok Bangladesh ni kokya wala laina ni kokya bekhawo dukho nangoi जों tai bo kok thansa ya pribaksa kok thaisa se inglaina ni jora aboni bagoi o jorao ang obono kok koinai jotto hasteni lukorokno tai chini borom ganang मुख्यमंत्री no ba ang obono koinai hoitoba मुख्यमंत्री no slip of tang bongwi mano yakhaiba o je siri nai bono o toitho a siri nai ni wrong information mo ngwi man abni bagui abono taibese সংশোধন khairi khangkai chini borom ganang rajyoni मुख्यमंत्री belaki no sanai hini je ani kobokmung le obono jotonono hambai Thank you all media person. Trong tini live ma phaimoni media ma phaimoni ongha je tini je social media wa emon speed ke viral ong taha all Tripura wo Tripura baire all India ambo e chongbono sisa clear khiye silain chumbo e ma phaiha live joto hogra jagra nai tongnai ro joto khna tongnai ro chung bai chung kau phe laim ding mam ding on ma ke ha what bai khung bo ye chung ro tini media achok mo khe 19 tribe 20 tribe nim singa chung joto jati tonguro Tripura sani Tripuri ngai chung joto achok se chung punoro party ne ongya achok mia ambo ye tini thanai 8 tarikh o Bokapha South Shanti Bazaro keha chini Hojagri festival ongo proctor program naithauha program khub kaham program borokho bangha angni je a program tongo attend ain question sine klayo abono tuye sisa tao je media viral mono clarification rini phaimor khe chung je chini Professor Dr. Manik Saha ni speech so sisa je Tripuri community ni yago se riang jati role phayo himo kau tuye sisa sanchu chung Tripuri community ni yago bodeso phaya chung ro ni indigenous se chung ro hani bro se chung fighter ro 184 raja ni bongsho ro chung bo ya fighter ni sion chini je kuno jaga o chung fight khenai ro jati ro ke chini fighter tongo chini right chau right som abo nge chung sniak mo jati se chini brudofa ambo ye chung proud feel ke ma tongo chini brudofa ni ke culture chung BSku organize by BSku bo culture no chung promote kheni hiya chini culture no naithom samor chamong pa toi theni he chung 33 state level hoja je chung laru tomo panda aboro ke chini CM sir ni je kau samono bono chung condemn kheo bono bungtai sa clear peke chuno bujai ni thangkhna are infono chung imchimo bol bi chung chithio bodi khim chiyo je chung Bangladesh ni phaimi hiye chugro imchiyo bole totally bol sar je chini CM sir samo totally bol khema tongo chung Bangladesh ni phaimia bongsao je Chattogram se chini bruda farole phayo hiye abono chung condemn kheo biskango chini sar chono bono clear khe sari neungtho asuna angle ko sao